Itu apa, Mbak? Ikan. Oh, iya. Ya, nggak apa-apa.